Moẽ wã koom na kẽnd sõngo, rẽnda segd n paam bũmb-buudb sẽn yaa sõama n sakd ne wa tõnd zamaan sẽn yaa to-to rũnna wã. Moe buudu la b yãk yã n gese n vɛɛsa fãa gilli n na tõog t'a wom sõama leb n tõoge t'a yɩ noogo neb nins sẽn dɩtbã. Rũnna tõnd sẽn tare yaa moe buud sẽn tar bãmb 24 sẽn kõ sor Burkina Faso t'a piuugi tɩ b koaada. Tɩ yaa ne moe buudã bãmb 44sã wala tõnd sẽn tʋmde ne moe koobã na kẽnda a tãab Burkina Faso, yaa wala koob ninga sẽn kood zãgsdã wã sẽn kooda bãong pʋga ne sẽn tõe n kʋ a sẽogo sẽn kood n ka maan zĩig ninga wã. Sẽn yaa ne moe ning b sẽn kood bãong pʋga ne b sẽn kood sab n zãgsdẽ wã, tõnd lagemdb la fãa zĩiga yembre, bala b na kẽnd wã fãa wẽnda taaba. Yẽnda koom be, koom ka be tɩ b tõe n zãgse, fãa yaa yembre. La b sẽn kooda sab sẽoogã yaa moe ning b sẽn tõe n ko zĩig ning b sẽn kood n ka maana kũnkubã zutu wala saagã wa n tog n nin tek n zĩig ninga. La sẽn yaa ne moe ninsã tõnd sẽn koodb n zãgsdẽ la bãoogã pʋgẽ wã, tõnd tara moe buudu b sẽn piuugi tɩ b me Burkina Faso kaane. Pipi moe buudã tõnd tara yam boond tɩ FKR 19 la tɩ wilga yãmba tɩ FKR ra tɩ yeelame tɩ Farakobari. La tõnd sẽn ning limoyã, yãmb sẽn n dɩk tɩ b yetɩ FKR, limon ninga sẽn wa n tog n bɩ a baasgẽ wã, b yetɩ FKR 19 wala FKR 18. Nimero wã sẽn tɩ põsa yiib tɩ pa kelle tɩ boond tɩ pɛɛre, yaa moẽ sẽn kood zãgsdẽ wala bãong pʋga. Limorã sẽn pʋ zĩisã yiib tɩ kelle boond tɩ impairã, yaa sẽoogã moẽ sẽn tõe n kʋ a zĩig ning ka maana sẽn koodẽ wã. Rẽnd yaa na-kẽnd ning b sẽn pʋd ye wã. Sẽn pa SKR 19 yaa pipi moe buudu tõnd wilgd yẽ tɩ yẽ welga taabã, rẽ n kɩte tɩ tõnd boonda tɩ 4 4. Bala a sakda moẽ koobã na kẽnd a tãabã fãa gill Burkina wã. Dẽnd yaa moe buudu n tõe n wõra menga n tũ raara ne wakatã yaa to-to. B sẽn bʋda tog n tãagã wekrã yaa rasem 12, a bʋdbo n tog n tãagã bɩʋngã yaa rasem 21. A wʋmma yaa tõnd a yoobe hectare pʋgẽ. Tɩ yaa sɩda tõnd gesg pʋgẽ ka koaadbã nonga la wʋsgo. A zu-loɛɛs sẽn be beene yaa a noosmã, la yẽnda me bee ne ned fãa la a leb n zoeta warã. Rẽnd wa tog n yɩɩda wala sags sẽn yals bilfu pelliculariosã sẽn yaa mũyã bãagã yõkdlem. Yẽ logr poore tõnd tara moe buudã yembre boond sab tɩ FKR 62 N 62 wã yaa wa m dag n yel yãmba de wã yaa bãoogã ne zãgsgã zĩigẽ. N ça veut dire Nerika, New Rice for Africa. Dẽnd yaa moe buudu b sẽn mi a wʋsgo a noosmã yĩnga, a wʋmma sẽn pa tekdã, bala hectare yembrã tõe n wʋma tõnd a yopoe wakat meng n be t'a tõe n loog tõnd a yopoe hectare pʋgẽ. La saagã sẽn yals bilfu wala koom n paooga a tara zu-loɛɛga, la b sẽn kooda bãong pʋga wala b tõe n zãgsa wã, tõnd pa tar zu-loɛɛ ne a ye. Tõnd tarame TS2 wã sẽn yaa moe sẽn yiis kaane tɩ b boonda tɩ FKR 64. Yẽnda yaa mission taïwanaisã n kẽesa kaane. Yẽnda b maka la ne tõnd zãmaan sẽn yaa to-to wakat kõnga rag n yaa moe buudã yiibu. La TS2 wã la b yãk yã la a zoeta bãas kẽere n kɩte t'a wʋmma ka tõe n ta wala sẽn tat zĩig ninga zĩisã fãa ye. Yaa rẽ n kɩte tɩ tõnd manega n dɩka n pʋl ne 19 na n paam FKR 76 n yaa moe a bʋdbo tʋg n tãagã bɩʋngo rasem 25, a bʋdbo ne a wekre yaa rasem 45. La a noogã me yaa wa TS2 wã, a yaa bũmb sẽn ka tʋʋgo leb n sakd ne tõnd zamaanã sẽn yaa to-to. Kaan wã tõnd tara moe buudu sẽn yaa sẽo moe sẽn tõe n ko zĩig ninga wala ka maan sẽn kood n zĩig ninga wã kũnkubã zutu. Yaa zĩig ninga saagã sẽn tõe n taẽ milimetre 90 t'a rẽnd b kobs waɛ pa rẽ a tõeme n ka bɩ ye. Yaa wala boucle du Mouna n sigd wala région de l'ouest ne sud-ouest. Masã tõnd tara moe buud ning n boond tɩ FKR 45 N. Yẽnda yaa mui buudu ne rɩka ne Royce for Africa. Yẽnda sẽn yaa sõma wã tõe n koa la zĩig ninga sẽn kood n ka maana wala sẽn kood n labda zĩig ninga. B sẽn bʋda ne a wekrã yaa rasem 65, a bʋdbo ne a bɩʋngo yaa rasem 65. Dat n wilg tɩ kiuugã tãab pʋgẽ t'a wʋmame n bɩ la a wʋma a pa ta wala mui ninsã b sẽn kood b rãmb bãoogã pʋsa bɩ b sẽn zãgsdba ye. A sẽn tõe n wʋme wala ka koadbã nengẽ wã yaa tonna tãabo hectare pʋgẽ. Kaane wã tõnd tara moe buud n boond tɩ FKR 61 sẽn yaa moe buudu n da seng n be tɩ ka koadbã noanga a raarã sẽn pa wogma a biisã lem yaa sõma a bʋdbo n tog n tãaga a bɩʋngo yaa rasem piswa la a yembre a sẽn wʋmdame leb n yɩɩda yembrã yaa tõnd a naase hectare pʋgẽ wala sẽogo saagã sẽn na nif sẽn tõe n koe yã ka maana zĩig ninga wã tẽedame tɩ yaa bũmb-buud sẽn yaa sõma ka koadbã sẽn leb n nong yẽme. Tõnd tara mui buud ning sẽn boond tɩ FKR 59 wã yẽ me yaa mui sẽn da seng n be t'a wʋmã yɩɩd FKR 61 wã. Yẽnda a bʋdbo ne a bɩʋngo yaa rasem piswɛ la a nu rasem a naas n welgba ne pipi wã la a wʋmã sẽn yaa ne bãngdbã zĩigẽ wã yaa tõnd a naase tara n tõnd n nu hectare pʋgẽ la sẽn yaa ne kʋba meng zĩigẽ wã a wʋmã yaa tõnd tãabo tara n dɛbd a naas hectare pʋgẽ. Yaa mui buudu nebã sẽn nong wʋsgo n wa n tɩ yɩɩda neb ninsã sẽn nong b mui naagdmã le paas neb ninga sẽn nong b muiã bẽerã. Kaane wã tõnd tara mui buudu yaa ninsabla tẽng mui Oriza glaberima b sẽn yiisa kaane b pʋda lame tɩ malo fĩ a bʋdbo tog n tãaga bɩʋngo yaa rasem 23 a bʋdbo n tɩ tãag wekre yaa rasem 44. Yaa mui buudu b sẽn n fʋka a lebgda miuugu rẽ n kɩte tɩ b boonda tɩ mui miuugu wala tõnd ninsabla tẽng mui sablgo la mui buudã b nonga lame bala tɩpda wʋsgo a zu-loɛɛgã yaa sẽn pa wʋmd wʋsgã n leb n paasdẽ a sẽn sʋʋgde a sẽn wat n bɩ wã a sẽn wa bɩ yãmb sẽn pa wʋra a biisã fãa sʋʋgdem n leb n paasdẽ yaa mui buudu ka koadbã sẽn mi a sõma tɩ kẽer tara sẽn kẽed wala tẽes wʋsgo sẽn tũud ne wala toodo wala kãadem wɛɛngẽ b rɩkda lame n naag kãademã toodẽ nebã watame yit tẽ tẽes sẽn wat n kõt bũmb-buudã n na n tog n bude tɩ bala yaa bũmb-buudu sẽn dat n meneme. Mui ning b sẽn tõe n koa sẽogo ka maan sẽn kood zĩig ninga sẽn tar pãng zĩig ninga yaa sẽn pa zoet warã bala war sẽn wa zĩndi bũmb-buudã sẽn pa tẽ ware t'a tao tɩ mogdã waame wa kẽ yãgna tɩ d pa le gomd mui buud kõng yɛl ye. Rẽnda a pãngã yaa sẽn pa zoet warã la sẽn pa le zoet wala yɛla taab wotone wala bãas ning b sẽn boonde tɩ pericularose rãmbã wala bãasã taab woto. Yaa mui buudu b sẽn yãke n tũude wala Burkina Faso na kẽnerã rũndã rũndã tõnd gomda mui buud sẽn ta koabga sasa ninga tɩ b gomd kobs-nu d maanda vɛɛsgã Burkina Faso we-vɩɩsã naasã tõnd sẽn wat n yãk mui buudã yaa tõnd ne ka koadbã n lagem taaba rẽ n kɩt tɩ tõnd wĩnge tɩ yaa mui buud sẽn yãkde ned fãa sẽn loeesa toogo la de tɩ muiã bee pʋtẽ wã tɩ ka koadbã watẽ bãmb me wa kõb tagsgo tɩ tõnd lebg n maan wala rogbo tɩ b wata n lem n gese rẽndame sã tɩ tõnd dɩke pʋtã pʋsã yaa to-to la tõnd me rɩk b sẽn lem n yẽ bũe ninga wã n tõoge n yãk mui buud ninga b sẽn na n tõoge n pẽga pʋʋgẽ wã le paas ne wala b sẽn wat n lemba n gesã. Rũndã rũndã n kẽed ne wala muiã pʋgẽ tõnd tara mui buud sẽn ta bãmb 44 b sẽn yiisi tɩ piuuge Burkina Faso sẽn tõe n wʋme n ta tõanda tãabo tar n dɛb tõanda yopoe hectare pʋgẽ. Leb n paase mui sẽn yaa mui sõama, dẽnd mui kãensa b piuuga lame tɩ b tõe n kʋa na-kẽnd a tãabã la tũ ning tɩ sẽn kood n zãgsdẽ wala bõog pʋga, wala n tõe n kos sẽogo ka maan sẽn kood n zĩig ninga wã. Rẽnd yaa sẽn kẽed ne zĩisã, le paas ne ka koadbã sẽn date, ne rɩtbã sẽn date la tõnd yãk mui buudã.